Yobi, listo. Tunun, tunun. Nain, bleib drin. Ich werd schon kimmen. Oh. Die warten schon. Die warten auf den Tod. Pass auf, das hab ich betätigt. Wer schießt? Irgendein Wahnsinniger. Da drüben. Ja, das haben wir ja gleich. Ja, nur einer. Pass auf, Medikit. Ja. Der freche Hund, der. Da bin ich immer. Wie schaut denn da aus? Da hinten, da gibt's ja Munition, pass auf. Ich brauch doch alles, gell? Eine Rüstung. Die kommt ja genau richtig. Oh. Um Gottes Willen. Feinde. Warte mal. Ja, da kommt der Neue. Ja, jetzt haben wir jetzt aber zwei. Was, das ist noch nicht, gell? Hier noch. Nein, was tue ich da unten? Jetzt hab ich zumindest sauber in die Füße, gell? So, wie schaut's aus? Nix mehr, Gott sei Dank. Wo ist denn das? Ein Geheimnis? Ja, was ist das da? Ja, ganz praktisch. Ja, pass auf, jetzt sollt ich vielleicht einmal. Scheiße, wo lauf ich hin? Wie schaut denn da aus? Da brauch ich alle drei Schlüssel. Kann das sein? Ja gut, alle drei. Secret, wo? Das da. Wer? Da hinten? Na gut. Da schauen wir gleich hinten. Wer stört? Ja, pass auf, da muss ich schnell sein. Du Blöder. Oh. Also, mir da. Voll rüber. Ja, ich war nie do. Ja, ganz gut. Wer? Ja gut, es herrscht wieder Ruhe, gell? Endlich. Aber ich befürchte, do kummt noch was. Pass auf. Was is das? Weiß keine Sau, gell? Vier Teleporter, na, fünfe. Fünf Teleporter. Dann gehn mer halt emol do rein. Oh. Oh Gott. War net gut. War ja gar net gut. Pass auf, zwei Knädel noch. Pass auf, hammer gleich. Was is das? Nix. Oh, der blaue Key. Da is er ja. Alle auf einmal, ja. Wie schaut denn aus? Ja, das is gut. Pass auf, Munition. Immer gern gesehen, gell? Oh, schaut aus, der wieder um eine. Ach so, komm ich gar nicht auf. Langt das? Endgültig. Ja gut, ich schau mal do raus. Ja, wenn das da, der Knädel. Der Knädel hat sich überraschen lassen. Aha. Scheiße, wo bin ich? Ach, in der Burg. Ja gut, hilft nix. Die Pflicht ruft. Einer. Oder zwei. Vielleicht ein paar mehr. Okay, was hammer da? Ein Schalter für was? Weiß keiner, gell? Ein Teleporter? Wo geht denn da hin? Zum Köter geht's da. Oh. Die haben ja alle Hunger. Die futtert keiner. Deswegen fressen se mich zusammen. Oh, ganz gut. Schalter, keiner. Was passiert? Verstehe. Jetzt bin ich da rum. So, das sei. Mag die andere haben. Geh wieder uff. Die Kollege, beherrsch dich. Ja, und? Schaut der nochmal vorbei. Ja, was ist das? Wo geht raus? Wo geht denn durch? Ach so, da raus, Scheiße. Jetzt bin ich ja wieder vor der Haustür. Ich brauch ja immer noch den roten und den gelben Key. Ja, pass auf. Da waren wir schon, gell? Schau mal, ein Stalker. Der verfolgt mich. Geh da rein. Hoppala. Ich hab die Versammlung gestört. Der Marine, der lebt ja noch. Gemüt. Oh, oh. Ja, sieh da unten. Da geh ich nicht runter. Ich kann's vergessen. Da ist er, seht das. Der rote Key. Das heißt, der fehlt mir grad noch der gelbe. Ja, da drin. Pass auf. Was war da ist? Marine? Wo ist der hingekommen? Scheiße. Das war da drin, oder? Ja, so mal, das bombt immer um mich. Ich wollt doch die Kugel haben. Pass auf. Nochmal da rein und dann gradaus. Ja, da sind wir. Ja, da waren wir doch schon. Ja gut, das heißt dann, die andere Tür. Und zwar die da rum. Ja, da ist er. Also, mein Marine. Hey, bist aber schlecht. You guys think we're gonna make it out of this at all? I got your back, man. Don't worry. Ja, und? Legs are killing me. Da ist nix. Stay frosty. Stay frosty. Ja, das war Scheiße. Scheißdreck. Das heißt, ich müsst nochmal, pass auf. Stay alert, Marines. Wo waren denn die fünf Teleporter, ha? Da hinten irgendwo. Die fünf Teleporter. Die waren doch da drin, na. Lass ich durch. I think I heard something. You guys think Das geht ja schon. This